Асхабов Ӏийса вайн махкахь, махкал арахьа вевзаш, гӀараваьлла хаарч ву. ТӀеман гӀирс, эскаран герз, тарш, гӀаманаш, кӀалдамаш, гӀалакхаш, шаьлтанаш, ур-атталла уьш дина пхьераш а бевзаш, говза герзахо ву. Тахана и вай долччохь студехь хьошалгӀахь ву. Нохчийн герзаца долу гӀуллакх дезаш, девзаш болчарна мехала хетар ду тхан таханлера къамел. Вай цӀера даьхначул тӀаьхьа хӀетахь со жима вара. Тхан дас дуьйцуш хуьлура, суьйранна ву иштта, суьйранца, со 50-чу шарахь вина ву, 1950-чу шарахь. Иштта пхи-ялх шо долуш, хӀетахь диъ шо долуш, иштта пхи шо долуш, я тӀе-метӀе дагадогӀу суна, суьйранца охьа а ховший, тхан дас, нанас, иштта вай нохчийн хӀума дуьйцура, вай дӀаяхана заман хӀума дуьйцура, вай Кавказ истори, вай гӀиллакхаш, вай амалш, вай турпалхой хьехабора, нохчийн турпалхой Кавказа. ТӀаккха и хӀума дезаш даг чу дужура иза. Юха жима воккха хилла волавелча, Лермонтов, Толстой, Бестужев-Марлинскийс, Пушкинс, цара яздина долу жайнаш. Цу тӀехь хӀинца вайна ма-хаъара, Измаил Бей, Цири, «Герой нашего времени» Белла бохуш иза, тӀаккха Хаджи-Мурат, дуккха а, дуккха а, тӀаккха Толстойс, цара деш долу хаза тоьшаллаш дара вай къоман. ТӀаккха хьуьнарш, доьналлаш гойтуш. Оцо мелла а цхьа безам кхоллуьйтура-кх. Юха оцу гуьржийн и кинош юкъайовлира, Грузия фильм. Дала уьш массо а царна меле дуьллийла, цара хьоьгуш хилла долу къа а. Элисо бохуш вай нохчех лаьцна, вай цӀера дахар цу хьокъехь яьккхина кино яра иза. Цига дахча иштта баккхийчарна, зударий боьлхура, баккхийчарна дукха чӀогӀа иштта гӀайгӀане боьлхура. И массо а карладолура-кх, тхуна оха дозалла дора. ТӀаккха Баши-Ачук, Мамлюки, Великие Моравы бохуш йолу и цхьа гуьржаша яьхна йолу кинош чӀогӀа хаза хуьлура, и духаршца, говрашца, тӀаккха герзаш, цхьа хаза тоьлла детица, дешица къегина. Юха дӀасахьовсура тхо хӀетахь, тхо оцу уллехь болу киргизаш белахь, гӀазкхий белахь, дозаллица. Тхо цӀера даьхна делахь, тхуна тӀехь харцо латтош елахь, хӀара мохк тхан бу шуна, хӀара гӀиллакхаш тхан ду шуна, иштта хӀара духарш хилла шуна тхан, аьлла олий, иштта цхьа цаьрга и дуьйцура оха. Оцо оцу даг чу иштта махке безам кхолаболуьйтура-кх. Цу тӀера и вай духар хилча, оцу духарца уггар коьрта, 15 даре ваьлча, 14 шаре ваьллачул тӀаьхьа гӀодаюкъе йоьхкий, шаьлтий доьхкий лелош хилла. ХӀетахь гӀазкхаша олу неотъемлемая часть национального костюма аьлла. Оцунна иза чӀогӀа суна хазахетара жима волуш дуьйна. ТӀаккха цӀа веанчу хенахь, дуьххьал сан тхо цӀа даьхкира, тӀаьхьо даьхкира тхо 1966-чу шарахь. Тхо цӀа даьхкича, цу хенахь 16 шо дара, 18 шо кхаьчча тхан дас шаьлта ийцира суна, суна и езий хууш. И шаьлта, жугӀуртара дитта а долуш шаьлта ю, дато шаьлта ю, чӀогӀа хаза кечйина шаьлта ю, и вайгахь ю, и ас ларъеш ю. ТӀаккха иштта сайн кӀентан кӀантана йита а лууш. Жимма хьалхаваьлла боху ас, оцу Москвахь и киншка язйина цхьа презентаци йолчу хенахь, цхьа нах гулбеллачохь ас нохчашка кхайкхам бира, деллаш, вай цӀера догӀуш, вай дукха хӀума хӀаллакьхилла шуна, вай куьйга говзалла яра шуна иза. ТӀаккха доьзалехь тур, шаьлтий, тур ма хилийтахь, шаьлтий, доьхкий, бустамашший, духарца хӀета-вета хуьлуш хилла шуна. Кхузахь хӀинца наггахь нисло шуна, иштта Ӏалашъяхьара аша тӀекхуьуш долчу Ӏорана, царна хаийта, вай юкъахь муш бихкина лелла дац шуна, вай когахьа до маьхьсеш йолуш хаза товш кӀентий хилла, олий, иштта дара иза. Хьадаьхкинчу хенахь цо и шаьлта ийцира, хӀетахь дуьйна иштта и Ӏалашъе волавелларх со. ХӀетахь вай цӀа даьхкинчу хенахь шаьлта ца нислора, вай цӀера догӀуш хенахь вайна дукха эшам хилла цу тӀехь. ХӀинца и герз, иштта цхьаволчунна хетар ду, ас иза до тухуш, Ӏоттуш, и юьхьар лаьцна, цундела цунах иштта дозалла деш. Иза вай дайша шайн мохк ларбеш цу хенахь лелийна герз ду иза. Тур, шаьлтий, топ, тапчи, и бен герз ца хилла хьуна оцу сийлахь долу йолу йоккхачу оцу пачхьалкхана дуьхьал лаьттина. Цара вайна дуьхьал яккхий тоьпаш латтийна, амма дукхахьолехь тур шаьлтанца къиссина бу хӀара мохк. Иза нохчаша шаьш деш хилла и герзаш, дукха долу герзаш шаьш деш хилла. Наггахь оьцуш хилла лулара, вай хӀинца муха оьцу бедар хӀума а цхьа хазъелла. Амма герзаш вай нохчийн пхьераш чӀогӀа хилла, ДаргӀахь хилла, ЖугӀуртахь хилла, Йоккхачу АтагӀахь хилла, Девкар-Эвлахь хилла. ГӀараевлла меттигаш хилла уьш, амма хӀора яртахь шен-шен пхьалгӀенаш хилла, нах хилла. Церан хӀинца цӀераш вайна ца хаьа, уьш яйна цхьаболчарна оха, со тӀаьхьа а кхиа а гӀиртира. Цу хенахьа иштта цхьа хӀара вай тӀом, хьалхара тӀом болабеллачул тӀаьхьа, оцу шина тӀеман юккъехь, 1996-чу шарахь, сайн и вовшахкхетта йолу оцу коллекци улле охьа а хиъна, Ӏаш, цхьа каталог санна, иштта цхьа хӀума язъян гӀерташ, яхь, сурташ даьхна, жимма а цхьа бухахь хӀума юьсур яра-кх аьлла. Ӏаш Багаев Муса чу веара, хӀинца а волуш волу вай, профессор волуш. Цо элира, делахь, иштта хьо санна хӀокху хӀуманца бала болуш стаг ма вац, иштта цхьа кинчик хӀунда ца язйо ахь аьлла. Йо, иштта цхьа жим-жим волавелла, цо и аьлча, делахь, язъян гӀорта со аьлла. ТӀаккха Йоккхачу АтагӀа вахана, цигара цхьа баккхийчу нахана тӀе а вахана, цара хӀара хьенехара, мелехара, уьш а герзаш деш бара хьуна олий, царна тӀе вуьгура. ТӀаккха цара юха шайна кхин а нахана тӀе хьажавора. Иштта оцу Йоккхачу АтагӀара цхьа дуккха а таллам беш, герзаш деш хилла болчу нахера цара хьадийцинарг массо а хӀума дӀаяздира ас. Дала гечдойла, воцуш ву иза, Ӏалавди Хамзатов бохуш цхьа безамехь цхьа воккха стаг вара чӀогӀа, цунна хаьара и хӀумаш. Ас иштта шаьлта карийна суна, элира ас, цхьа тӀехь МХБ аьлла, АтагӀара тӀехь цхьа орнамент йолуш. Ас элира, велахь а, вацахь а, Мухьаммад Баширов ву хьуна иза, и церан хиллий те, тӀаьхьакхиа гӀортахьара аьлла. И царна тӀаьхьа а ваьлла, и посемейный список олуш ю-кх паччахьан заманахь. Оцарна юккъехь карийна Магомед Хадисович Баширов. И хиллера, йо, цуьнан кӀант хили Москва Ӏаш, цо юха цуьнан сурт дели, иштта кхуьуш цхьацца хӀуманна, цхьацца нахана тӀаьхьакхуьура. Юха Йоккхачу АтагӀахь гӀараваьлла пхьар хилла ТӀах бохуш. Оцу ТӀахас 1897-чу шарахь кхуза паччахь веана Александр Третий бохуш верг, шен доьзалца. И ван веана оцу Буро-гӀалахь, Владикавказехь уьш цига вовшахкхетта, цига мел болу хӀокху Северный Кавказера адам цига гулделла. Цара совгӀаташ деш, цхьа генерал Потто бохуш, исследователь, историк Потто, цо язйина кинчик тӀехь дуьйцу цо, гӀебарталош, суьйлаш цара луш долу совгӀат дуьйцу цо, нохчаша дина совгӀат дуьйцу цо. Оцу паччахьна делла долу тур музей этнографии Санкт-Петербургехь ду. ТӀехь цӀе а йолуш ТӀаха аьлла. Топ оцу Гатчинский арсеналехь ду. Шаьлта яйна лоруш яра. Юха диъ-пхи шо хьалха Америке воьдуш, цигахь музей Метрополитенца гергарло долуш, цигахь шаьлта карийра оцу ТӀахи цӀе а йолуш йолу, оцу паччахьна елла. И хӀинца а оцу Америкера оцу коллекцехь ю, амма оцу вай жайни юккъе яхийта сурташ дахар хилира, цара тӀе а кхачийтира, гайта а гайтира, иштта сурташ дахийтира. Иза иштта цхьа аьтто баьллачух махка хьаерзаелча доккха хӀума дара, хӀунда аьлча. Юха ас и теллира ванах, цул а чӀогӀа цӀе йолуш цу хенахь Чилла а хиллера пхьар Девкар-Эвлахь. Цуьнан герз девзаш дара цу хенахь, и вевзаш вара. ТӀаккха хӀара ТӀаха хьалха хӀунда ваьккхина хилла те аьлла, оцунна а ойла йира ас. Цо хьалха ваьлла, оцунна и совгӀат лучу хенахь, оцу белхана хьалха ваьлла, орца Чермоев хиллера. ХӀинца аьлча, юха оцу Поттас тоьшалла до. Сводный отряд горцев, туземных, тихо аьлла, туземцев, возглавлял старый чеченский генерал во Владикавказе, прошёл парад перед императором России Александром Третьим аьлла. Хьалха ваьккхина и хилла. ТӀаккха кхузара нохчаша деш долу совгӀатана, хьан хетарехьа, цу коьртехь цунна и, оцу хьожуш верг, и пхьераш къастош верг, и орца хилла. Орцина, хьан хетарехь, хӀара ТӀаха вевзаш хилла, оха таллам бичи тхуна Оцу ТӀахас ши шо хьалха цхьа гуьржийн цхьа лакхарчу элан йина шаьлтана тӀе нисделира тхо. Цу хенахь иза а гӀараваьлла вевзаш хилла. ТӀаккха и чилла а, и ТӀаха а цхьатерра иштта цу хенахь бевзаш хилла. Паччахьан герз дина важа а хилла хӀинца, и чилла хӀара а хилла. Иштта оцу хӀинца вайна вевзаш, оцу нохчаша пхьерашна юккъера шиъ а паччахьан герз дина пхьар ву. Нохчийн ярташкахь аьчка пхьар ца хилча ца волуш хилла. Уггар дукха пхьалагӀнаш йолу билгалъяьлла юрт иза Йоккха АтагӀа ю. Оцу орган йистехула могӀанаш бина урамашкахь тусаран гӀовгӀа лаьттара олий дуьйцура. Хи йисте пхьалагӀнаш йогӀар алсам хи эшар бахьана ду. Орган йистехь хилча, хин гергахь хуьлу и. КӀайн герзанаш, дола герзанаш къоман тӀелатар хилча, оьшуш хиларе хьаьжжина, уллера мехкашкара эцна бевр боцу дела, пхьалагӀнашкахь герз дан шаьш пхьераш кхиош хилла. ХӀинца тӀом болуш хенахь, хӀинца хаттар кхоллало, тӀом болуш хенахь вай герзаш алсам эша а ма эшнера, уьш иштта цунах кхачам хуьлура те иза важа аьлла, дера хилла, хӀунда аьлча оцу АтагӀахь хилла, ЖугӀуртахь хилла, дукхах болу ярташкахь хилла герзаш, амма къаьсттина герз деш, и цхьа пхьалагӀнаш олу кузница имамата оцу ДаргӀахь хилла. И ДаргӀахь, и шен и шахьар ма хиллий церан оцу имам Шамилан, и имамат, и цигахь хилла иза. Цигахь пхьалагӀнаш хилла, и ДаргӀа йиллинарш белхатой бу. Оцу БелгӀатана уллехь ю и меттиг, цхьа 4-5 километр бен яц иза. Цигахь оцу хица лаьтташ пхьераш хилла церан. Дуккха а пхьераш хилла цара цига гулбина. Суна хаа хууш Гихтара, цхьа хӀинца иза уьш дӀаязбина бу сан, церан цхьаъ-шиъ белхало цига дӀавахана, цигахь Нохчийчуьра хьагулбина герзаш деш уьш хилла. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду, цу хенахь хӀораннгахь гӀодаюкъехь шаьлта а хилла, тӀеман заман чохь хӀета-ветий топ, тур а хилла, герзаш хилла ма хиллий, тӀеоьшуш дерг деш хилла кхидӀа а. ЖугӀуртахь чӀогӀа гӀарабевлла пхьераш хилла вай. ХӀинца а церан тӀаьхье йолуш ю. Дала гечдойла, Абу-Бакар бохуш вара, цхьа безамехь воккха стаг вара, и со ваханчу хенахь, цуьнан 94 шо долуш меттахь вара и со ваханчу хенахь. Ас цунна тӀехьена йолу шина-кхаа шаьлтанах цо, хӀара шаьлта шен дедас Махьмадас йина ю хьуна, оцу тӀехь яздинарг хӀара аят ду хьуна, хӀара а ду хьуна аьлла, цо шена суна дагахь хууш охьадагардира цо. МухӀар тӀехь Мухьаммад аьлла ю цу тӀехь цӀе. ТӀаккха шен я цӀе Мухьаммад хилла цуьнан, амма юьртахошший цӀерачара Махьмад олуш хилла цунна. Иштта хӀинца а йоккху церан оцуьнан цӀе. Делахь вай, суна оцунна со сагатдар сан хӀун дара хьуна аьлча, хьажахь, и герзаш тхо цӀа даьхкинчу хенахь, суьйлийн герз дуьйцура, гуьржийн герз дуьйцура, черксийниг хьахдора, нохчийн герз я нохчийн пхьераш хьахош бацара ванах. Доккха къам ду тӀамехь хьийзина а, оцу кӀуьрехь а дукха болу и дакъа, тӀеман дакъа нохчашна тӀе кхаьчча а дара. Вай нохчашна юккъехь пхьераш ца хуьлийла а ма дацара аьлла. ХӀара цхьанхьа иштта хӀара хьахош ма дац аьлча, оцунна иштта ойла йичи, дан а дацара, и таллам хӀетахь ца бойтура, вай Ӏилман институт истории языка, литературы олуш яра-кх иза. Цу хенахь цаьрга и герз долчу хӀуманна тӀехь таллам ца бойтура Ӏедало, хӀетахь и баш лоруш дацара, царна иза и ца леладойтура-кх, и хӀинца и цхьана национализм бохуш долу и хӀума лоручух тера дара-кх. ХӀинца ала а олура, Дала гечдойла, Хасиев Сайд-Мухьаммада а олура, тӀаккха Алироев ИбрахӀимс а олура. Иштта цхьацца тӀаьхьа кхиам гӀертара шаьш, амма и болх ца бойтура Ӏедало аьлла. И болх бина ца хилча, делахь со хьажий сайга хӀун дало аьлла, юха тӀеоьхуш оцу ДаргӀахь, иштта нахаца цкъа, шозза, кхузза вахана, цаьрга вистхуьлуш, Йоккхачу АтагӀахь, ЖугӀуртахь, Девкар-Эвлахь, юха иштта кхин а ярташкахь лелаш цхьана хезча тӀевоьдий. Юха хӀокхуза вай базарахь баккхий нах хуьлура, цхьацца герзий, цхьацца йолу шира хӀума юхкуш. Цаьргахула а, царна хеззарг, царна хуург яздой, юха цара аьлча, иштта оцу юьртахь хӀара хьенехара бара аьлла. Йо, цига воьдуш, иштта цхьа гулделла, иштта яздина хӀума ду иза, хӀунда аьлча вай куьйга говзалла ю иза, вай куьйга, вай истори ю иза, вай гӀазкхаша олу декоративно-прикладное искусство. ДатӀо пхьераш хилла, церан хьуьнар, церан говзаллий, тӀаккха и датӀо пхьераший, герз деш берш, уьш гуттар а и болх цхьаьна беш ма хиллий, тӀаккха цара деш долу герз чӀогӀа хаза а хилла, куц долуш а хилла. ХӀинца оцу Лермонтовн ду-кх цхьанхьа цхьа тоьшалла, «Черкесское изорванное, однако, оружие в серебре» аьлла. Шен кхуза веана волу Александр Дюмас деш цхьа тоьшалла ду. Нохчийн гӀебартлой аьлла ду цуьнан. Цаьргахь долу герзаш лаххара 2000 мах боцуш дац церан герзаш аьлла, дукха ахча ма хиллий цу заманчохь. ХӀунда аьлча терс-маймал туррий, тӀаккха и гӀордалой, вай гурда олу гӀазкхаша, амма вай гӀорда олуш хилла цунах, вай иллешкахь и гӀорда олуш ду. И гӀордалахь герзаш деш хилла, амма и гӀордалахь дукха тӀемаш хилла, цундела цигара нах охьаоьхуш, пхьераш цигара иштта Устрада-Эвла оха таллам бича, цига а кхечу ярташкахула а дӀасабахана, цара уггар хьалха цара юкъадаьккхина и гӀорда олуш, иза дукха чӀогӀа цхьа дахчийна а долуш, цуьнан и къайле хӀинца тӀаьхьакхуьур воцуш чӀогӀа шен. Цу заманчохь гӀазкхаша шаьш тоьшалла деш, оцу Лермонтов, Толстой, цара иштта хьахош ду и гурда бохуш долу и тур, иза вай нохчийн тур хилла иза. ТӀаккха и терс-маймалла ма цара юха а тоьшалла до, и дукхахьолехь нохчашна юккъехь хуьлуш ду аьлла, берс сурт тӀехь а долуш. Иштта и герзаш хилла вай юха, церан деш долу тоьшаллица, оцу оьрсийн эпсарша тоьшаллаш до цара, ДаргӀа уьш баханчу хенахь цигахь, оцу буьрса и тӀом болчу хенахь, цара цигахь и тур тоьхчий, оцу гӀодаюкъе кхаччалц стаг ватӀийна меттигаш хилла, оццул чӀогӀа ира хилла уьш, оцу гӀазкхаша шаьш тоьшалла до. Хан-зама мел ели, вайн говза хиллачу пхьерийн хаарш мел леррина хилла гучудолу. Ярхьам еш йоцуш, массо а хӀуманна тӀе тидам бохуьйтуш, цхьана денна аьлла а доцуш, тӀаьхьалонна дахчор, тосар тергамехь латтош, исбаьхьа болх бина го. Тахана оцу тайпа герзан оьшийла дац, амма цӀахь коллекцин гулдеш болчеран дукха лекха цӀен мах а боьхуш, хьашто йолуш лоьхуш хаало. Цо билгалдо нохчийн пхьерийн хаарш хан мел ели оьшийла дуйла. Говзанча муьлхха а заманчохь сий деш ву. Башхалла яц, Ӏилманца хуьлу я куьйга говзанца. Асхабов Ӏийсас язбина белхаш тӀаьхьарчу тӀаьхьенна пайда эца хаарш ду. Гонахьа хоьттуш, толлуш, къахьега а ца дезаш. Нагахь санна цу къинхьегаман вайна хан бахийтахьара. ХӀораммо шен-шен, шай-шай къайленаш хилла цигахь. Дахчош. ТӀаккха шаьлтанаш хилла, масийтта тайпа а хилла уьш, йо, и шаьлтанашца цхьа ира юьхьиг йолуш хилла, кхин гӀазкхаша олу, кхин противокольчужное острие олуш. Иза вай къоман юккъехь къаьсттина хӀинца оцу Кавказ, хӀинца талла хьо воьлча, Кавказ оцу герзашна юккъехь, вайчарна юккъехь бен уьш атта хуьлуш дац, дукхахдерш вайна юкъахь ду. 90% ала мегар долуш, 95% хӀинца и хьалхалера шира шаьлтанашна юкъахь, и ира юьхьиг нохчийн шаьлтанашкахь хуьлу. ТӀаккха кхара шаьш а ала а олу и нохчий, иштта нохчашна юкъахь хилла дуй. Амма цу юкъахь муха хилла хьуна аьлча, мостагӀчунна дуьхьал бен даккха йиш йолуш ца хилла и герз. Ӏотта йиш йолуш ца хилла. Иза мостагӀчунна дуьхьал маьрша заманчохь шен чохь девнехь Ӏотта йиш йолуш ца хилла боху, и ала гӀерта цо. Амма тӀамехь бен, тӀамехь Ӏотта йиш йолуш хилла мостагӀчунна. Амма шен хуьлий вай маьрша заманчохь я цу тӀеман заманчохь нагахь юьртахь цхьана девнехь вовшийн и шаьлта Ӏотта йиш йолуш ца хилла, и доккха эхь хилла. И шаьлта Ӏоьттинчул тӀаьхьа и чов атта йоьрзуш ца хилла. Стаг леш хилла, тӀаккха велча тӀе чӀир юш хилла. ТӀаккха и наха оцунах иштта ларбалийта, дукха чӀогӀа иштта кхайкхийна, дихкина хилла иза. Иштта цхьа кодекс чести олуш ду-кх и цхьа гӀазкхий, оцу кепара хӀумаш хилла вай. Дуккха а, тӀаккха оцу цхьамга аьлла хиллера, иштта и шаьлта хӀунда лелайо ахь, и ира ю хьоьга йолуш аьлча. Делахь зуда йидийна воьдучунний я цхьа дуьхьал даьлла, хьерадаьлла жӀаьлина тоха. ХӀинца вай духарца а элемент национального костюма олу-кх гӀазкхаша и духар, и шаьлта, чӀогӀа хаза духар ма хилли, хӀинцанна а йоцуш, я гӀо дуькъуш ма хилли цу хенахь. ТӀаккха хаза товш кӀентий, цара боху, горцы с осиными талиями олий. Пояс в серебре, кинжал в серебре, газари в серебре олий. Оццул детица къегина бустамаш, доьхка, шаьлта, тӀаккха топ, тапча, тур, цу кепара чӀогӀа хаза гӀирс хилла, беза гӀирс хилла. Иштта лелош хилла, тӀаккха и духар гӀазкхаша тӀелаьцна а хилла. Вай ма-хаъара, и РомановгӀара оцу паччахьаш цара доьхна а вайна церан сурташ гина. Юха хьан тӀебаьхкина болу вайна 17-чу бӀешарахь вайна тӀебаьхкина, кхуза охьахевшина болу гӀалгӀазкхаша тӀелаьцна и духарш. ТӀаккха къонахийн духар хилла иза. Юха эпсарш, гӀазкхийн эпсарш духуш хилла. Оцу Лермонтовс кхин а цу заман чохь духуш хилла. Товш духар хилла. Юха долуш гоьгӀна юккъера дӀадаьлла, хӀинца суна хазахеташ дерг хӀун ду, оцу гӀалгӀазкхаша лардеш хьадогӀуш дара и духар шайна юкъахь. Вай Кавказе къаьмнаш дӀатесна, хӀинца хӀунда, цунах боккха хаа бу суна иза, хӀинца тахана вай волу президенто, вай паччахьо, цо и нохчийн и меттан де аьлла билгалдаьккхина, цу дийнахь и духар цо шена гонах болчаьрга духуьйту, и духар вай денди, ларди, юха а лелош а ду, тахана вай до дайшкара дисина духар ма ду и, къонахийн духар ма ду и. Мел оьзда хуьлу йоӀана тӀера и гӀабали, мел хаза ю. Тахана хӀинца и ловзарш хуьлуш хилчи, и до цхьа нехан и духарш духучул хаза доьхкий, туьйдургаший, уьш хӀинца массаьргахь доций хаьа, тӀаккха кара ма дой уьш. И цхьа светский олу-кх вай, бальное светское цхьа платье олий. И духар ма хилли, и чӀогӀа хаза духар ма ду иза. ХӀинца а Делан къинхетамца вайна юккъехь иштта и гӀабалиш йолуш, иштта цӀера бовлуш хенахь мехкаршкахь и долуш, иза а доккха хӀума ду. Цхьа вай вешан хӀума вай дӀадита ца дезара, вай цуьнан сий дан дезара, ларам хила безара. Раиса, иштта сагатдеш дуьйцу цхьадолу хӀума. Вай ма, иза цхьа олу-кх, вай ма дуккха а хӀума хӀаллакьхилла вай, до, бӀаьвнаш йисна вай. Амма вай хӀаллакьхилла дукха хӀума ю, истангаш хӀаллакьхилла, хӀинца-м уьш дендеш, болх беш бу цхьа Делан къинхетамца. Кхин а дуккха а говзаллаш ю денъеш, хьайогӀуш. Амма тахана бакъволу аьлчи, кхин цхьа хӀума ду вайна боккха эшам хеташ суна. Тахана бовш болу ненан мотт, и ду доккха, уггар боккха эшам и бу. Тахана хӀара вай герз а, хӀара вай, хӀара юха дендан гӀерташ, хӀара юха а хӀода юккъе шаьлтанаш йихкина арадовла бохург ма дац хӀара, вай дайша лелийна долу хӀума вай лардан деза, хаа деза, цуьнан сий дан деза, хам-пусар дан деза бохург иза а ду вай. ТӀаккха и декоративно-прикладное искусство, и куьйга говзалла, иза денйичи, наха а денъеш хилча, иза а хаза дара. Амма тахана уггар чӀогӀа говзалла, хӀинца уггар доккха герз вай кегийчаьргахь дешар хила деза. ХӀинца хӀара герз а, хӀара вай шира хӀума а вай ларъе а еза, вай цуьнан мах хадош хила а деза, амма хӀинца коьрта герз а кегийчаьргахь дешар хила деза, шайн дайша лелийнарг хууш хила деза, Ӏилманца хила беза. Мотт ларбан а безара-кх, оцу маттехь чӀогӀа боккха эшам хета суна. Таханца юккъе а бовлий, кхана хӀун динчохь 1 числа, в среду хӀара хӀун динарг хир ду вай олу. Вай хьалхарчу дийнахь, кхаарин дийнахь ала ца луш санна, юха и, короче, нормально, давай бохуш долу, уьш чӀогӀа чӀагӀделла. Цхьа, ца хаьа, хӀинца оцу киргизаш бу Москвахь, дукха бу уьш хьабаьхкина. ТӀаккха цыганаш бу цигахь, валлахь, цхьа дош ма ца олу цара оьрсийн маттахь. Шайн мотт бу-кх сан. Мотт-м хаа ма безий. ХӀинца цхьана Ӏаш хуьлу, хӀинца вай иштта дӀабаханчарна цхьацца иштта цхьа хӀума ала гӀерташ хуьлу нах. И дӀабаханарш суна бевзачарна юккъехь, и дӀабаханчара вай, дӀа а бахана, шайн махке са а туьйсуш, шай кхуза хьа а оьхуш, хӀусамаш денъян а гӀерташ, наха гӀала денъечу хенахь, гӀала а денъеш, ярташкахь шайн къахьоьгуш цӀенош а деш, хьа цӀа а оьхуш, шайн берийн хӀокху цӀахь марзо латтуьйтуш махке, иштта хьабохуш болу оцу наха, цигахь ненан мотт ларбеш, гӀазкхийн мотт хаьа царна, ненан мотт хаьа царна, французи, английский хаьа, хӀинца суна бевзаш кхин а немцойниг биъ-пхи мотт хууш бу уьш. Кхуза цӀахь и ненан мотт ца буьйцуш, и важа и оьрсийн мотт. Вай хаа беза, амма шен мотт дӀатаса ма ца безий. ХӀинца хьуна ма-хаъара, вай къам, Къилбаседа Кавказ тӀом вай бийцаре бичи, 50 шаре ша декъар дуьйцу хьуна ас, и 25 шо доцуш, цул хьалха ерг, цул тӀаьхьа ерг дӀабирзина ца болуш оцу юкъана. Къам сел дала а, дендала а ца дуьтуш, 10 шаре хьалха кхин а божабер ца дуьтуш, оцу къурбане даьхкина ду-кх вай. ХӀинца ахь герз дийцаре дичи, оцу къурба йиллар, дахчавар, цу тӀе забар йиллар, тӀамар йиллар, оцунна хан оьшуш ю. Кхоллараллехьа, исбаьхьаллехьа долуш долчу паргӀат, коьрта мукъа волчу стага кхоллуш хӀума ду-кх и. ТӀаккха тайп-тайпана агӀонаш лийцар, хьажахь, хӀокху хи чу йиллича и хуьлу, иштта цӀерга йиллича иштта хуьлу бохуш. Оцу тӀеман кӀурлахь дохкушшехь, оцу юкъанна тӀамар хазъяла гӀуртуш, забар хазъяла гӀуртуш, хӀинца ахь бах, тоьхча ах стаг векъа а воькъуш. Цуьнан ирал хьажар ма ду иза, ирал хьожуш ма хилла иза. Цхьацца билгалонаш хьожуш, дагаволуш, хӀун дало техьа, делахь хӀоккхул дахчийча хӀун хир дара техьа бохуш. Цо билгалдоккху вай къам дуй, ша боданехь доцуш, сел дала гӀерташ хилар. Дитинехь нагахь санна ша. Ахь яздина болчу белхаш тӀехь и хӀума дуй, и хьовсар дуй, керла хӀума хьовсар хилий техьа церан, хӀумма дисний баккхийчаьргара вайна? Цу тӀе тӀедаккха а дийца, иштта деш хилийра. Делахь хӀинца хьуна ма хаъара, баккхий нах хӀинца баш дукха а бац, я и хӀума хууш берш бан а бац хьуна. ХӀинца ас тохара со лелачу хенахь, 20 шо хьалха, 27 шо хьалха ас и таллам дӀаболийчу хенахь, цхьацца хӀума хууш берш бара, цара дийцинарг цхьа Делан къинхетамца дӀаяздина ас. Массо а хӀуманна хӀетахь тӀаьхьа со а ца кхуьура, хӀинца тӀаьхьа-тӀаьхьа бен иштта, хӀара а хаьттина деллара ас олий. ХӀинца и хууш бац, амма кхетам болуш пхьераш бу. Оцу кинчка тӀехь цхьа ши дакъа ду ас юкъадалийна. Нохчийн герз музейшкахь, иштта долахь йолчу оцу коллекцешкахь, Россехь дознал арахь аьлла, и цхьа дакъа ду, шолгӀаниг, хӀара герз дар и дендар аьлла ду иза, керла герз деш. На фоне возрождения оружейного промысла, иштта Россехь кхечунхьа аьлла, и возрождение оружейного промысла оьрсийн маттахь иштта хуьлу иза. ТӀаккха лоьхуш аса пхьераш лийхира ас, вай Нохчийчохь болуш бу. Амма суна и цхьа модерн бохуш долу цхьа керла хӀума дуй, иза суна ца деза. ХӀунда аьлча деш хилчи, иза хьалхалера вай пхьераш ма-дарра, генара ша хьадогӀуш ма-хиллара, классик олу цунах, иштта хила дезаш ду иза. Иордане вахчи цигахь бина болх гира суна, со реза ца хилира. Кхузахь цхьацца болу белхашна а реза ца хилла, тӀаьхьара а цхьана кӀантана тӀе нисвелира со. Ахьмад Уцмигов бохуш ву и, Бенара хьаваьлла ву и, Шелковской районе Ӏаш ву. Цо бинчу балхана реза а хилла. Юха цунна иштта цхьа маситтех нохчийн шаьлта а гайтина. Ахьмад, хӀара белхаш вай дайша ма-барра, хӀорш балур дарий хьоьга, далур ду шега аьлла. ТӀаккха цо и герзаш деш, ас ма-аллара, цхьа хӀума шен цхьа хуьлу цхьа хила ма-деззара. Цо и деш, юха оцу Суьйли-махкахь цхьана оьзачу цхьана кӀантана тӀе а нисвелла сан, оцу Кубачийра а волуш, Абу-Бакар бохуш цхьа бахьара кӀант ву. Цуьнга нохчийн орнамент, хӀара иштта хила еза хьуна, хӀара иштта хила еза хьуна, хӀара нохчийн орнамент иштта ю хьуна, вай истангаш тӀера хьадогӀуш долу куц дуй, куц-кеп иштта, цунах таро хуьлуш хилла и хьалхалера и белхаш. Иштта елур юй хьо аьлла, цуьнга маситта хӀума яйтина ас. ТӀаккха иза иштта цхьа денйичи, тахана цхьа совгӀатана яла езаш хуьлу-кх хӀинца вай кхузара паччахьа, вай лакхарчу даржехь болчара а совгӀатана тӀебаьхкина нах ма богӀий, яла езаш хуьлу. ТӀаккха баха а бахана догӀу Суьйли-махкахь цигара эца езаш хуьлу нехан хӀума. Вай вешан пхьераш хӀинца хилчи, И карадерш, и говзалла вай вешан хила еза, и луш йолу совгӀатан, луш йолу хӀума. И елахь, кхин елахь, дуккха а ю уьш. ТӀаккха хӀинца хьо оцу базара а хьо юккъе вахча, и цхьа куьйга говзаллаш йолуш нах дукха бу дечигца а, аьчканца а. ТӀаккха истангаш деш болчарна тӀевахана, цара беш болу белхаш гина суна. ЧӀогӀа цхьа хаза, кхийра кхабанца делахь, кхийра хӀуманца делахь, чӀогӀа дика къахьоьгуш бохку. Царна а хӀинца гӀо деш дуй хаьа суна Ӏедало, иза доккха хӀума ма ду иза. И куьйга говзаллица болуш болу и нах уьш ма дукха а ма баций царна иштта. Царна тӀе тидам бахийтчи, денлур дара-кх хӀара цхьа, хаза дара-кх. ХӀинца хӀара музей а, иштта и этнографи вай хӀума йолуш ю, тӀебаьхкинчарна цуьнга хьажа луур ма дай уггар хьалха. Иза, Дала мукъалахь, иштта цхьа хаза хӀума нислуш, толуш хьадогӀуш ду. ХӀинца хьайгара вай кегийчаьрга, тӀаьхьара тӀекхуьуш болчаьрга хӀун эр дара ахь, коьрта дуй вайн, къоман хӀума дуй, шегахь даха дар. Соьман бохуш доцуш, яхьан хьайн къоман, хьан дайша лелийна, наноша лелийна, ненан наноша, ден наноша, масала, зударийн агӀо елахь, божарийн агӀо елахь, дедайша, вара дас лелийна, хӀара духар, хӀинца духар элий-кх, герз елахь, герз элий-кх, хӀинца гой хьуна. Ша ма-хиллара, дайшкахь ма-хиллара, кхин кеп ца йогӀуш, де элехь цуьнга оцу кӀанте иза боху. ТӀаккха ахь ма-аллара, кхийра кхаба елахь. Керла хӀума ша массанхьа а ю, массарна а ширниг ган лаьа. Шира хӀумане ган лууш тоттий мах лой ма боьлху уьш. Мисар боьлху, кхечахьа боьлху, кхечахьа боьлху, ширачу хӀумане хьажа лууш. И мел коьрта ду аьлла хета хьуна, муьлхха а агӀо елахь, вай къомаца хьакхалуш елахь, и кхидӀа яхьара. Делла, кегийчаьрга уггар хьалха ма хӀинца дезниг кегийчаьргахь хила дезаш дерг вай нохчалла ду, вай гӀиллакх ду, оьздангалла ю. Оцу маца дерг ас элира, оцу тӀехь боккха эшам хета суна иштта, амма цӀахь болчаьрга ала лаьара суна, хӀунда аьлча ша цӀахь вара кхузахь ма аьлла, оцу аренца мелла алсамо лардо и хӀума. Лардо иза. Кхузара дӀабаханарш ма бу уьш. Амма кхузахь чӀогӀа сема хила веза. ХӀинца кхузахула хьо хьавогӀуш, воккханиг, жиманиг хьуна хьалагӀаьттича, цунна хила зе дац, и боккха там бу иза. Цо уггар хьалха шен сий шен дӀабаханчу дайша сий ма дой цо нагахь, уьш белахь Дала цуьнан дукха а багӀа бойла уьш. ХӀинца хьалхо ду со цхьана юьрта вахана, цӀе а ца йоккху со оцу юьрта, цхьана керта вахана со. Цхьа жима ши стаг иштта хьала а эбелла охьахии. ТӀаккха цаьрга хьаьжжинчохь висна со. ТӀаккха ца кхета уьш ас лелочунна. Юха тӀе а вахана, юха хьалагӀаттал боху ас, шу дай ма гӀовттара хьуна боху ас. Сан дай гӀовттара хьуна воккханиг тӀевеача. ХӀара маца дуьйна дӀадаьлла вайна юкъера хӀара гӀиллакхаш. Вай воккханиг тӀевеача дегӀ нисдеш, хьалагӀоттуш ца хуьлура. Аша еш ерг юьхь шайн ден-ненан сий ду хьуна аша деш дерг. Шайн тайпана цӀе йоккхуьйту хьуна аша аьлла. Юха иштта бехк ден-ненан бу, ца кхета бу, лергах мехий даха деза. Амма диканиг сов ду Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, эшна хир дац хӀара, тоделла хьадогӀур ду.